Apa itu? Candy yang mana ini ada permen rasa buah. Ini lucu, ada bentuk es krim. Hmm. Dan ini ada. Oke. Iya boleh. Oke. Kak, yang ini juga lucu kak. Ada bentuk pensil loh kak. Aku mau juga. Oh juga. Mau yang itu? Iya. Adanya ada warna blue, ada warna purple, ada warna white, ada warna pink, warna orange. Terus ini apa? Green. Green. Ini mah Mana? Brown, coklat. Ini yang ada rasa buah. Oh ini ada rasa buah loh kak. Ini ada rasa anggur. Anggur hijau sama anggur ini. mama. Wah rasa apa? Apel. Iya, ini anu buah persik kak sama apel. Ini tiga isinya, tiga rasa. Ini strawberry. Kakak Ana mau beli yang mana? Rasa apa? Aku mau rasa anggur aja. Rasa anggur ini tapi ya. So anggur ini kah? Ada anggur hitam, anggur hijau, sama anggur ungu. Mau? Aku mau anggur ini. Oh yang ini mau ini. Mau. Apa lagi ya? Oh ini marshmallow bentuk teddy kak. Ini loh. Oh jadi kalau beli ini marshmallow yang ini nanti dapat hadiah ini teman-teman ya. Marshmallow bentuk teddy. Hanya papi boleh? Papi boleh? Boleh. Kak, ini loh kak lucu kak, coklatnya. Di dalam coklatnya ada itu kak, ada surprise-nya kak, ada hadiahnya. Surprise egg-nya. Ada Avenger juga loh kak. Ada Spider-Man. Oh iya, buat ada Rafa ya? Iya, kakak Ana yang mana? Ada Disney Princess sama Elsa. Kamu yang mau main mana? Princess? Iya.